Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohong cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora bekkún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 16 tarík Januari 2026. Toi aziya cúkkurbar, Juma Mubarek. Toi mor báiyain, Allar waste onora kali gulic no goijjó. Toi hás gorí, héngori manai goittám Rohingya zatire. Zendilla niki añárar decór mazé hoó, hañra sóole lorai dóille bóle. Toi kessú de asé cótan fuainde, arekkán hañrar kualar mazé zaiyóre hoñsu bata doli de goi. Toi bilai bilai hoijja dile haní mare. Zeén niki hozi ar no súre. Hañrar yó de asé kualat hoñsu bata doli dile mottor lorai beci lamba thaim fán dóre. Zeén niki uggúa more fán. Toi yá yó de asé, ede Rohingya koumot de asé, kualor mazé hoñsu bata doli diye fán. Haní maijje fán gorer. Hone Naga Idris, ziba niki añárar Busidongor elakattú, Naga Idris bái, ziba asé ibá. Mor bái endilla ekká goró. Hoitiyó corom lage. Hás gorí, one hár thaimor mazé moukare sai táko. Zetúnor mazé zendilla koume fosón no goré de hotá ókkol asé, endilla hotá loi one házir ó koumor muúntu. Beci dekí aiyír onor hotá, fúni aiyír. One thaimor uore militarir fokko hoiyóre hodin hotá hoi aibá. Abar thaimor uore hotodin baade saiyóre mouka loi Mog bagir fokko hoiyóre hotá hoibá. Abar thaimor uore saiyóre de asé thuaijja ókkolor uore hotá hoi aibá. Abar thaimor uore saiyóre de asé ARSAre ulda sida elzam ókkol honó sobut sára, honó dokument sára elzam ókkol lagaibá. Iín ki onor fítorot boni giyé goi de niki? Onore engori galla haille óiye koume galali goródde, onottú azzu no furadde niki mor bái? Naki one yián soóde onor hándanor mazé beci guná goijjé, toi iín de asé koumor áta galagali goráiyore maf goráibolla naki yián buddí goijjó de one? Onore yián hoilé siné hísafe Idris añárattú Rohingyattu beci hísafe no siné, onore Naga Idris hoilé beggúne siné, étalla hoiddó. Mui onore kitá nam no dhakóm bái, yián guná córiyotor mazé. Toi hás gorí onore hoitó saidde, one ziín niki ARSAr babote óiya noóiya elzam ókkol lagor. Iín honó ICJ kuúror mazé añára no fúni de honó iín loi bone. Gambiyar ukil ókkole de asé, one ziín hoiyó, iín de asé Gambiyar ukil ókkole hoiyé de hotá né naki one banaiyóre de asé Mog giya militari hókumotottú aziya 16 tarík óiye kessú sobut fottor laibo hísafe one Rohingya zubanor mazé banaiyóre de asé sobut tuli dódde. Iín to mor bái one ziín hotá hoór ARSAr babote, iín Gambiyar honó ukile no hoó, Gambiyar ukile hoiyé de ki, 2016-17 mazé ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingya koumore basaibólla zibá niki uiththé buli hoiyóre zibáye mukabela goijjé, ibá to uggúa beci komzur fous, komzur takot, kessú hátiyar de asé, gas hátor banaiya hátiyar loiyóre, báñgasura hátor banaiya hátiyar loiyóre, al de asé 30-40 zon, 80 zon foijjonto manúic iín loiyóre de asé, Bormar hókumotor honókkan kuna lari faribó de, Bormar hókumotore disturb gorí faribó de, endilla uggúa pawar, endilla uggúa armi noó to, ARSA hoó de ibá. Ibáre de asé Bormar Arkanore sáf gora forer buli hoiyóre, giya diyóre, gón zindi, Rohingya koumore sáf goijjó de, yián óilde mein militari hókumotor planning. En hoiyé de na mor Rohingya, ki nam hoó de Idris, Naga Idris bái. Gambiyar ukile en hoiyé de. Ítarare endilla gorí sáf gora no foitto to, ítarare aste aste de asé, endilla endilla planning loiyóre gorí faitto to. Mein moksud óiye de ki, ítarar nam di Rohingya koumore furon, noóito hoó de Bormar decór mazé 135 dóilla koum Rohingya baade. Iín beggúne to hátiyar dóijje, ítarare Bormar militariye furaibór, jenosaid goríbor, ítarare planning nái de tolla bóli, ítarar maa bóinaindóre rep hoçé goijjé. Oinno oinno Bormar mazé yattú aró powerful ola bagi ókkol hátiyar dóijje de ítarar maa bóinaindóre endilla hoçé goijjé, ítarar fuaindóre fonná hoçé foitto no de de asé, ítarare de asé, ki nam hoó de, bica bicaiyóre maijjé de hon zagar mazé asé, noóito Bormar mazé endilla 135 dóilla koumiye hátiyar dóijje, ítararó to militari hókumote endilla gorí no mare, endilla gorí nam diyóre de asé, elaka sáf gora foribó buli hoiyóre endilla nam diyóre de asé, koumore furaiyé de ar honó koum nái. sirif Ruáingga koum, e RSA nam diyóre sirif Ruáingga koumoré fúraiyé dé, híyan na hoiyé dé, nan Naga Idris bái. Toi koumoré ar dhoilla kiyólla buzái dór, yakkán. Dusára nomboror mazé ziín banai banai one dase Busidongot aiccíl, eén eén goijjé, eén eén goijjé, onottú honó sóbut, detail honó asé tasé né? Toi sóbut military hókumote nofaré hísabe kiyólla one dekór, kuthor mazé dase ICJ, kuthor mazé gúnza feler. Zibá Bormar team giyé úntu maiyafua íba ekkuare dase ar ki juab diyum de buli hoi gúnza feler de no né. Fura Bormar decóitta zedún elómdar asé, gella hailla óite hár midiyar komanor mazé góli soó na, ki cúndor gorí gorí lekér de. Aziya hoó de, Gambiyaye ziín niki, Gambiyar ukil ókkole, Holi Hókor ukil ókkole ziín niki sual goijjé, ziín niki fúnani fúnaiyé, Bormar zalem militariye Ruáingga zatire zulúm goijjé de yíanor mazé Bangali hoilé hoó, Ruáingga hoilé hoó, éilla gorí lekér. Ze zulúm min genocide planning natta tattón kura ngaá sena óite cúru goríyore 2026 foijjonto ze zulúm min goijjé, iín to beggín sóbutor sáte Gambiyar ukil ókkole dase ICJ kuthor mazé sóbutor sáte pec goijjé genocideor case. Toi yíanor mazé hoó de dhoóñr dhoóñr mahér ókkole Bormar lekér de, komanot gorí forisa, dhoóñr dhoóñr midiya ókkolor komanor mazé. Hoó de, ebaror mazé hoó de Bormalla hoó de last. Borma hoó de hári giyé de yían, Borma juab di nofaribó de yían, Ruáingga koumoré genocide goijjé de yían sóbut ói giyé goi. Borma yíanor mazé ziti nofaribó de yían sáf gorí dehá zar. Tétolla buli hoó de, añára Bormar decóitta ókkolottu ei genocideor case yíanoré, genocideor mamela yíanoré, úde Min Aung Hlaing no, fura Bormar decóittattu dase yíanoré, ki nam hoó de, bukot gorá foribó mani, fura Bormar decóitta ókkolottu yíanoré boói zaa foribó, añára Ruáingga hotár mazé. Boói zaa foribó, añárattu ferecani yíanoré uçá foribó, fura Bormar decóittattu. Kiyólla, sirif military hókumote aziya Ruáingga zati, Bangali hoór ítara kessú Ruáingga zati hoór. Hoó de zati ibáre endilla gorí zulúm goijjé de yían dase guñça agagura ekkuare sóbut eçe ar juab honókkan objection dibolla nái. Endilla gorí hoó de asé Gambiyaye tuliyóre sáf gorí ainné. Tétolla hoó de bicí ferecanir hotá Bormar zati ókkol, Bormar decóitta ókkol. Aziya hoó de genocideor case hoó de añára Bormar decólla hondilla bári óibo de muúntu. Yían hoó de añára dekíyum. Añára hoó de ferecani gorí deri. Hoó de Bormar dec basi tákok. Hoó de genocideor caseor mamela yían héçamma case no. Yían dase elan ói giyé de óite gile, yían to elan óibo de yían hámaka dehá zar genocide óiye de yían. Hoó de añára Bormar dec hondilla borbad ói zaiboi de, hondilla toba ói zaiboi de, e sirif military hókumotolla buli, en hoiyóre hottóttor asé, sainsdar ókkol, elómdar ókkole de asé, komanor mazé lekér de íin forgói age. Toi ebar añár hás gorí Naga Idris Hakku, onoré hoijjé, onottú keéne de ARSA engorí onor ducmon ká boni giyé goi, onor mouto báiyor ducmon, onor ducmon, endilla ducmon ká óiye ARSA. Cótor mazé 99% Ruáinggaye ARSA hoó de ibáre support goré. Aziya mor Hakku Idrisoré hoiddé eri no, Naga Idris, onoré hoiddé. Aziya zodi ARSA noóito, Allaye usila ARSAre di feçáiye né náki no di feçá Ruáingga zatilla, yián dahái diye bar. Sók kúli ahéri bar fúni loiba. Koume galali gorédde kintu basito mone hoilé añár hotágin ahéri fúniyoré buzí loiba. Sóiyi gán hoiyúm de, onor dhoilla banoti hotá, házoroitta hotá, naforoti hotá aññí no hoiyúm. ARSAre Allaye di feçáiye de Ruáingga zatilla. Zendilla yar age age hádisor mazé sóbut asé, hon hon koumor uore honnúa honnúa nobi di feçáiye. Hon hon koumor uore de asé, honnúa honnúa de asé, laráir bahádur di feçáiye. Iín alem ókkolottu fúni saiyó. Yíayo de asé endilla example hísafe, Ruáingga zatilla Allar hókum loiyóre, Arkan Ruáingga Salvation Army hoó de ibáre jinis di feçáiye de Arkanor zobinor mazé Ruáingga koumoré mariyóre azad gorí libálla noó, hók loi dibálla noó mari. Ruáingga koumoré 1952 óite dóriyóre, 1952 óite 2026, ya óitto 4 bosór soler. E óitto 4 bosóror mazé genocide Bormar koume gorí gorí, gorí gorí, zendilla niki añáráre cítkale oin benar mazé oin dóraiyóre de kiyólla gúci gúci beinna fozor fán oin táibolla kiyólla sóilor de asé obáf accíl ettór mazé. Yíayo Ruáingga zatire 1952 óite dóriyore benar mazé oin dórai diyé de endilla gúci gúci zole fán gorí Bormar militari hókumote zibá niki jinosaidor Ruáingga zati hoó de íba Arkanottú dúiyore ekkuare nacenaliti óite loi, baade Thairánsa, baade ki nam hoó de tin hókka kar diyé de ín, yai kepra diyé de ín, baade Ruáingga zati óite só ekkuare dúiyore húrai felaibálla bóli planing banaiyé de 1952 mazé, ín Gambiyar ukile hoiyé de hotá. Banai baade benar mazé oin dórai diyé de cítkale gúci gúci zole de endilla gorí zolai, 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 2012 mazé cótkara, ki nam hoó de, 90% Ruáinggare kompilit gorí felaiyé húrai. Beggínottú. Hotá lamba ói zaibo etolla. Toi 2012 yar age, 2012 óite 1952 mazé dadai houwa óiye Ruáinggare hobar haitté, hobar Bangladec aitté, hobar sek goijjé, hobar ki ki goijjé, hobar zulum goijjé de ín, onorar zodi elakar buraburi táile ítarattú fusár loiyó. Jinosaid 2016-17 mazé goijjé de, yáttu aró 100 dabol gorí goijjé. Endilla 2012 mazé cótor mazé 99% goijjé. Honikka ICJ kuthor mazé kes hoó de íba loi zai faijjó né? Añár nagaidir sakku tuáñre sual gorídde. Faijjó né? Tuáñre dase mouka didde 2012 óite iye zedún goijjé 2012 dó cóoriya. Zedún jinosaid goijjé ín 2016-17 goijjé de yáttu aró 100 gunná beci. Yián sual gorídde, ettór mazé 2012 óite Arakan Rohingya Salvation Army no accíl, kompilit saf. Yar age óite zedún goijjé ínor mazé, e ínor kes loiyóre, ínor honókkan loiyóre, duniyar honó kuthor mazé, añárar decór mazé segume kura tuliyóre loiza de ekkán, giya bañdé diya, rum bañdé de. Endilla rumor mazé dua kes Ruáinggar jinosaid, Ruáinggare jinosaid gorédde militari hókumote zulum goijjé de, Mog koume maijjé de, ínor babote honókkan kes, honókkan dase tóken zaudda loizai faijjíla né? Idire sakkure hoidde, faijjó né? Fúna zar né? Ebar juab bilkúl nái yíanor mazé. Ebar 2016-17 zibáre hoto dóilla nam hoór, íba Allar woli, Ruáingga koumor matár taj. Yían kiyólla hoóidde, Ruáinggar beça, Ruáinggar morotfua, Ruáinggar honíkka e hímmottan no accíl de ki, dol óiyodde laçí loiyóre mari fariyodde no fari, gus diyóre tíai, honókkan dase, Mog bagir hoó, militerir dase hoó, Ruáingga ókkolóttu kura aní giyawa cántir gór asé dé, Ruáinggare cánti de dé, éilla ekkán góror mazé uddá aiyóre honó Ruáinggar híru, honó Ruáinggar dase morotfua zaiyóre Ruáinggar kessú fuain loi ek zon gus diyóre dase laçí uddá dole maribólla honó beçattú hímmot accíl né 2016 óite? No accíl. Añí hoóidde Ruáingga, añí Ruáingga, eçe bútottu no accíl. Yalla, añí dé ottór mazé báfitam dé, foronor zomanar mazé añí dé báfitam dé, Bormar militeri ibár zulúm, endilla zalemiyoti ibár dase honódin añára bodola loi no faijjúm dé no niya. Iínor tole añáráttu zindigi gorá foribó dé no né, zibon fúrai zaibó dé no né, kiyamot aiyé fán. Endilla báfitam. Yián báfi no faittam dé ki añáráre eddúror komzur bana félaiyé dé, eddúror moktáj bana félaiyé dé, woktór muhtáj, woktór bikari bana félaiyé. Kiyá, zat hoó de íbare zodi ze honó uggúa koumoré time to time, time to time, bosór ke bosór zodi rifuzi banat dóite gile, koum íba honódin pawarful ola, rich, mani bol ola, cókti ola, pawar ola, tuangor ola honódin boni no fare. Toi ín zodi koum uggúa boni no fare dóite gile, koum íba honódin hók no tuaibó, honódin pozicon no tuaibó, honódin nizor rait tuai no faribó. Kiyá, ítattu feçor muhtáj, íte ín goríbo né náki ún goríbo? Yaiyo, Mon Naga Idris bái, 2016, 2017, Arakan Rohingya Salvation Army ye zibá folai solai goijjé, ibá loiyóre dase duniyaiye ekkuare Rohingya zatir kes loi, duniyai zedin dase, duniyair mazé ala dorozar kut banaiyé Rohingya hotát. Hínor mazé kes tuli faijjó dé Abu Ammar Jununir mehermani foila sátot. Planning Abu Ammar Jununir foila sátot. Baade dase añárar kessú manúic, ar dase mein OIC 57án musolman decót de asé bol, tán, iín loiyóre de asé, duniyar agamata kes duñredde, soledde, solai faredde. Yakkán. Ar de asé one ziín de asé banoti sóbut loiyóre ARSA hoóde íba military dalal banaibólla kucíc gorór, hoóde ki óibo de dekíba, ong ong gorí ziín mator. Onoré hoóidde mor Naga Idris Hakku, Naga Idris Hakku hoitó saádde, hoóde ARSA hoóde íba military dalal, military banaiyé de asé gula. Endilla hoór hone Naga Idris Hakku hoódde. Te ebar Naga Idris Hakku, zibá niki tor Hakku, ki nam hoóde, Hakku no, foila sátor mazé, 2012 mazé, aikka foite lamar mikká haçi Ruáingaré furaiyóre de asé doriya hañsar mazé thalai félaiyé. Busidongor mazé, Mondur mazé mamela íba aiccé. Cúndor gorí fúnibolla gura gorí hoiddé. Te ettór mazé Busidongor de Mondur ziín niki juan ókkol asé, onor dóilla híjara noó. Beci bahádur hoilé beci bahádur fuain ín. Mondu Busidongor ziín juan fuain ettór mazé accíl, beci bahádur ín. Mogoré uor mikká engori suk tulté no de de endilla bahádur accíl. Te ettór mazé 2012 zettót mamela eçé Busidong Mondu foóñiccé gái. Dekédde Ruáingaye to e mouka ibár mazé Mog ziín asé ín sáf fúrai félaibóu. Yían de asé deikké bodola. Kiyá ohomane ahéri aigiyé goi de lougot goradde kiyá Ruáinga zati aikka foite lamar mikká haçi fúrai ar zuún basi asé unoré militariye doriya hañsar mazé aijjé dólali mottor báñgi zaibólla. Toi íinor ohomane zettót mamela eçé uçí aiccé mottor Ruáingaye zettót planning cúru goijjé, Mondu Busidongor Mog kuffar ziín niki Buddhist asé, iínoré haçi fúrai félaibólla. Te ettór mazé tuáñr zibá niki afon moto bái Rofik Hakku zibá niki asé, íte ki militarir dalal náki Mog bagir dalal, yián ekká hoi aiccó sai. Toratori biyo has zaiyóre, thiañ foicá kessú di, Ruáingar óite, Mogor óite toratori tíya gará félai de, ibá kiyólla goijjé de, ki bálai goijjé de, náki Ruáingaré híjara bana félailde? Te Ruáinga to homse hom aikka forikka loi no fare lamar mikká. Yiánor mazé to hámaká Mog koumoré haçiyóre te ekkuare kela gas haça fán, hosu gas haça fán haçi bodola to fúl lofélaito. Te ettór mazé ki tor báiye, tor moto báiye Rofikka ki Ruáingaré basaiyé de náki Mog koumoré basaiyé de? Te ebar aññí ki hoitám? Añáttu honnán báfoni ekkáno buzí no farir. Ki tuáñra de asé Mog bagir dalal, Mog koumor dalal, tuáñrar hándan, náki militarir dalal? Honnúar dalal? Yián ekká faisala gorí di, sáf gorí hoi aiccó na. Te ebar tui hoitó sódde ki Naga Idris Hakku, ARSA hoóde íba militarir dalal, iín honó Gambiyar ukile no hoó. Ebar zibá 2013 mazé Bormar zalem militari ekón Min Aung Hlaingor baade endilla zibá niki bolod goru Wiratu zibá niki uggúa asé, Min Aung Hlaingor de asé main rocket estemal goijjé de genocide olla haré Wirature. Baade endilla areggúa uttane ki nam uggúa asé, tuwóijja duizon. Iínoré de asé rocket banai Ruáingar uore estemal goijjé. Hoçé social mediat ek nombórot. Toi ítarar page or mazé, Wiratur page or mazé, endilla Min Aung Hlaingor militarir page or mazé ki tuillé? Ó Mog zati ókkol, page or mazé tuillé de. Tuáñra ki gorór? E musolman úne OIC loi miliyóre, ARSA hoóde íba loi, Ruáinga zati beggún loi mili, OIC loi miliyóre de asé Arkanoré alok gorí musolmanor 57anor mazé 58uán banaibó de, tuáñra ki saái táikko? Eén hoiyóre uskaiyé de íba honnúa? Tor baf Min Aung Hlaingor de Wiratu íin foórai giyói, íin tuillé de page or mazé, page íin bon gorá baiyé de, íin report de asé, IIMM ottu asé, baade FMM zibá niki asé, ibáttu asé, íinor report beggín de asé, submit ICJ r mazé goijjé de íin foórai giyói goi tottú. Te hon ahol loiyóre hoódde ki ARSA hoóde íba militarir dalal. Ar hon ahol loiyóre hoódde ki genocide ARSAr duara óiye, yián koumoré buzáito sódde. Gambiyaye to yián no hoó. Gambiyaye hoiyé de ki ARSAye nizor right olla buli hoi, Ruáinga koumoré basaibálla buli hoi hamla goijjé de ki loi? Añárar hotár mazé hoitó gile Ebbere ahéri dorozar komzuri hodún fous, ARSA hoó de íba. Endilla uggwá fous. Nizor koum basaibálla bóli hoiyóre uçíyore ki gorí hámela goijjé de, inor mazé kessú fulicor gáñthir mazé, inor mazé military hókumote zibá niki goijjé, ibá to jenosaidor hámela goijjé de, Ruáingga koumor ARSAre furaibálla goijjé de no. E mukabela, e maramari, e gundugul ibá loi none aziya de asé, ICJ kuthot de asé, Ruáingga koum jenosaid ói faijjé de, yiánor mirasdar kuwalot dibar mein honnúa? Zimmadar kuwalai faredde halla, tor bafor nek, tor mar nek, zibá niki ARSA asé, ibálla kuwalai faredde. Hon beçar fua hoi aibi acai? Yar age tuáñra híjarar guccí no accíla niki? 2012 óite ikká zedún haitté inor mazé no accíla tuáñrar híjara, tuáñrar hándanor guccí? Yá hondin tuli faijjós? Yá hondin de asé kura tule de Raigum gewa Ruáinggar mazé loi zai faijjós kes Ruáinggalla? Begairotor fuain ókkol hotá hoódde eçé, dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagai lagai. Dua goró na. Mati no zano, hoi no zano, koumolla ador nai, koumor ducmoni goríbolla kucíc goródde, tuáñra ar hotá galali fúniba. Corom torom nai, tuáñrar hándan mori giyé de, inore galali goródde, tuáñrattú corom no lage? Tor ma babore hoborottu tulé din, tottú corom no lage? Allaré dhoraicce na, ar hodin tái faribi? Tor báiye uijjé de Busidongor toonor mazé hodin tái faijjé? Zago foijjé né? Mog bagire tiañ ho miliyon, ho miliyon tiañ diyé, Bormar tiañ. Military hókumotor ho miliyon, ho miliyon diyé. Arkan Ruáingga Salvation Armyre bañra tiañ hondin diyé? Tuáñrar hándanottu hondin hotiya diyós? ARSAr nam dórodde begairotor fua begairot. Fura duniyaiye de asé musulman dec beggíne basai anedde ARSAre. ARSAr duara kes yián ói faijjé de tálla bóli ítara buzí faijjé. Tui begairotor fua niki no buzódde? Tui niki beci ahol óiyedde? Ki buzódde tui? Zedin de asé ICJ r article loi loiyóre de asé Bormar hókumote jenosaid goijjé de, zedin goijjé ín beggín jenosaid yián de asé sobut ói giyé goi. Tui aró koumor muúntu 6 minit, 8 minit kilil amaiyóre gal marodde begairotor fua. Te mazorot mor Ruáingga zati báiyain ókkol, maf gorí diyó golot óile. Te endilla begairot maincór hotá ekká Allar waste no ainno na, behar thaim félai diya foredde. Endilla hamor thaimor mazot. Yián to onorar muúntu arekkán foóñsainni. Arkan Rohingya Army, zibá niki ARA, onora beggúne Nobiuson group hoilé sino. Ibá iyót asé, ibar page or mazé ki tuillé yián onora cúndor gorí fúni so. Yián to kessú gónta age tuillé de eriya. Hode zibá niki RSO buli hoiyóre asé, ibá de asé, bilkúl sóhi, Ruáingga koumor namor uore de asé, karubar, nizor bizines, nizor de asé fet fala, yián gorédde, yián de asé bilkúl sóhi. Aró lekédde ki, hode zibá niki RSO kuñiror dolor guruf asé, munafekor dolor guruf zibá niki RSO buli hoiyóre asé, iín hone lekédde ARA r page or mazé leikké de. Aró lekédde ki, hode añára Ruáingga zatir zibá niki community asé, zat zibá niki asé, ibáre gumra banadde, RSO hode ibáye. Golot golot de asé hóbor ókkol, mane share gorí, koumor demakor mazé mastermind zibá niki asé, ibáre buá gorar kiyólla, sirif ítarar nizor fet falibólla, tiañ foicá loiyóre cánti gorí zindigi goríbolla hoçé Bangladecór mazé. Aró hoódde, aró lekédde ki, ítara hoóde añáráre Ruáingga koumoré hátiyar loiyóre dekái faribóu de. Mani dekái faribóu de, kintu hoóde hátiyar íba ducmonor uore estemal gorí nofaribóu, Ruáingga zatir ducmonor uore estemal gorí honódin nofaribóu, nofariyó, nofaribóu. Aró lekédde ki, hoóde RSO hoóde íbaye hátiyar ziín niki dahár asé, iín loiyóre Ruáingga koumor uore estemal goríbou de, Ruáingga koumor uore hámla goríbou de, Ruáingga koumoré maribóu de. Ar de asé ítara military hókumotor agent, Mog bagir agent. Iín hone leikké de, zibá niki ARA Nobiusoror guruf asé ibáye. Aró nisottú de asé komanor mazé lekí dedde, hoóde iín de asé nuwa honó hotá noó, RSO lla bóli. Aziya hoóde 43 bosórottú aró bicí ói giyé goi, RSO hoóde íba bordaror mazé ki gorédde? Ham gorédde. Aró hoóde RSO hoóde íbaye Ruáinggar ziín niki juan ókkol asé, iínoré gumra gorédde. Kiyólla? RSO-r de asé pawar, RSO-r thiañ foicá, RSO-r mofad. Iínor hélaf Ruáingga juan ókkolore gumrá gorí ham gorá bad de. Endilla hoóde, yar age RSO hoóde íbaye, óde mitingor dahái RIF hoóde íbare hótom goijjé, Ruáingga duñár parti. Endilla hoóde, no man's land ziyán niki asé, zero point elaka, yíanor mazé yó hoóde ARSA de asé, fura de asé, completely ítarar pawaror adda ziyán accíl, yíanore hótom goijjé. Endilla hoóde, yar age ARA zibá niki asé, ibáre hótom goijjé. Yar baade hoóde abar lastor mazé aiyóre hoóde, iín de asé kessú kessú onoráre example hísabe dahái didde, aró beci asé. ARA hoóde Islami Mahazore, yíanottu hoddin age de asé, mitingor dahái buli hoiyóre hótom goijjé. Étalla RSO hoóde ibá de asé, munafek koumor de asé, katel koumor vairusor group, en hoiyóre de asé, ARA de asé, official account or mazé leikké de, onoráre yían zanai di diya. Buijjó né? Te étalla mor Ruáingga zatir juan ókkol, onorá Allar waste, onorár maa bafe beci mehénnot gorí, duk goríyore duniyair mazé ainné, duniyait anór baade beci duk goríyore tuáñráre dhoóñr goijjé, hábai, lobai, fonná forai, zedin gorí fare, edin gorí goijjé. Tuáñra étalla onorár zindigi ziyán niki asé, life ziyán niki asé, sóiyi rastar mazé estemal goríba. Zendilla niki onorá ziín RSO-r mazé life, onorá de asé jihad goríbolla buli hoi, koumor azadilla buli hoiyóre ziín RSO-t góliba, tuáñra buzíba de tuáñra jahannamor rasta dóijjo de. Yían honodin noforáiba. Sóiyi ziín niki parti asé Arkanor mazé tákiyóre, Arkanore eri nodiyóre, fare ódde nofare, hái fare ódde nofare, koumolla buli jan ódde mal kurbani dedde, íbar nam óilde ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army. Yían honodin sóiyi rasta noforáiba, golot rastar mazé zaiyóre tuáñra dóngco noóiba. Iín de asé tuáñrár maa bafore Allar hañsé juab diya foribó, mor Ruáingga zati forai nofélaiba.